Ringhpouc tuang latdyn khou puan kan pat pwkhou, Jordan guang thei kanmei ta ningtowmei tuang e twna nangniw tuang nac nunc khou raclou ni, raclou tiu. Mi ta khwan hei rui mi bam khou pat kanmei tei Israelmei nunc khou tiningtow tan tan bam khang e twna sa the. Aniu Israelmei nunc khou sa kan kumna, ta khwan khouloumei, lam lumei Jordan dam ta pat khwan sa ta khwan khoulou khou kalana, mi tuang tau hei Jordan ti guang tam bam tuang e, nangniw tuang nunc sa bam khang e.